কিছু বেতন আছে। প্রথমে হচ্ছে 250 বা 2500 বাচ্চা ঢুকাইছি। তো এটা হইতেছে কয়লার ডিম। মাসে কিরকম প্রোডাকশন হয় ডিম? ওইখানে দিই আর কি। তারা ওই 1 দিন বয়স থেকে 30 দিন বয়স অবধি লালন পালন করে। তারপরে আমাদের এই ডিসি, মানে আমাদের সিইওরা পায়, সেই অনুযায়ী তারা দিয়ে দিই, 10টা 10টা করে মুরগি সবাই বাড়িতে ছেড়ে বলতে পারে। এরকম সিস্টেম আছে। এই ফার্মের ভিডিও খেয়ে। এখানে ডিমটি রেডি করতেছে, এই মেশিনে দিব বাচ্চা ফোটানোর লিগে। তারপর এখান থেকে আবার চেঞ্জ করে আরেকটা মেশিন আছে। ছবি তুলছো? ছবি তুলে নাও। স্যারের ছবি তুলো। হ্যাঁ, তার এটা একটা আলাদা ইয়ে আছে। Ni chwng oroni hatchery nini piggery farm, nini tokni farm rok chwng guri nailaikha. Nailaimani yagulo chwng chini officer rok bai kok salaikha. Oroni je khoti nati nini income wngmani, revenue phaimani bahai rok bo kisa alochona khaikha. Samung tangnai rokni somosya rokno twiwi chwng alochona khaikha. Chwng nailainai bwskango chini ADC haphang omono twiwi bahai khe teibo kotor planning khaima, bono twiwi chwng discussion khainai je tak tongmani no teibo chwng revenue bahai khe generate khaima, tei chini sikla tongnai, bekar tongnai rokno chwng omo hai samungni bising tei engage khairwi bahai khe unemployment rok komerwi ma, obo chwng chinta khlainai uansuk tonglaio. Tei salai tonglaio, chini ARDD ni EM bo tongo, tini boni khuk twibo teibo kaham sai manai. Jotono hambai. Obo oro je wak farm tei tok jeta farm tongo, obo totally kaisa SHG ya, kaisa obo society bai si chalokjagwi tongo. Oroni rang baino oroni joto development khaijagwi tongo, oroni worker rokno oro beton bata rijagwi tongo. Hingkhe khe oro je ADC ni kunu fund oro phaiya, state government ni je fund rok o bai oro khlaijagwi tongo. Chwng agami dino ADC ni bo bahai khe o jaga o chini fund rok kisa borokno chubachu rwi de mano chwng nainai, jehetu oroni as a EM of ARDD, ang president o society ni, jehetu ang president ba, chwng aboni bagwi tini phai berai nai phaikha. Oro Tripura ni joto joto nini farm tongo, aborokni bisingo wngkha ADC, Rajya Sarkar ni onudan bai ADC ni je, ADC bo belbarwi jete rijakmani o farm wngkha Tripura ni jotoni se best farm, oro wak ni wngthun, tok ni wngthun, obo hai khe borok bumung khaijak. O bumung bwskangni salo bo haino bahai khe chwng teibo kaham khai manai, workers rokni je borokno bo chwng bahai khe teibo involve khai manai, tei kisa teibo samung kaham khlai tongo. Oro khorokba, khorokba, khorokba khe group khai bisingo no kaisa borokno group, group khai sikla rokno wak rinani, wak riwi borok yakung yak baithang economic growth wngmani aborok chaitokjagwi tongo. Oroni kwbangma hasteni juda juda amchairok ARDD ni beneficiary rokno bo haino oroni theke no bwsa rok rwi chubajagwi tongo. Hingkhe chwng tini CM bai phai guri nai phaikha, officer rok bo tongo, PO, o department ARDD ni PO Doctor PK Das, hingkhe khe chwng phainai salo tamo obono teibo development khainai hingkhe tamo tamo chini ADC haphangni phaisingtwi initiative nana nang, aborokno tei chwng kok chap lainai. Aboni bagwino puila chwng tini phai nai phaimani tamo khlai thani to borokni thani bo chwng proposal sannai, chwng tei kisa jagao add da khai man, aboni bagwino chwng tini oro phailaimani. Hambai.